finn akonplir lor later. Le premie mirak la kanmem ki finn ekrir dan Labib, me sert, ce n'est pas le dernier miracle de Jésus. Amen. Alelouya. E se swar, le mem mirak ke Zezi finn fer, e dan set istwar, bon, nou fer enn mirak pou sa, Queen. Ok. Ok, na pa de problem. Donk, le mem mirak ke Zezi finn fer dan set istwar de Jean, le chapitre 2, petet li pa pou dan mem fason dan to lavi, me ena kelke soz ki se trouv dan se pasaz, ena kelke soz ke Zezi finn fer dan set, ena lintervansion ke Zezi finn fer dan set istwar ki nou pou lir. E answit, nou pou lir dan Psaume 127 se swar. Gloire à Dieu. Donk, mo krwar ke si to krwar dan laparol ki pe et prese se swar, mo sir e sertin ki to pou et beni. Amen. Ou kone tou preskripsion, mo pe koz souvan lor preskripsion. Bien souvan, defwa, nou dir koumsa, non, be se lom ki finn invant Labib, se lom ki finn invant laparol de Die, et cetera, se lom ki finn invant Bondie. Me mo poz mwa lakestion pou se zanr de personn, kouma zot kapav al kot dokter, ki est un homme, kouma zot kapav aksepte pran le preskripsion de lordonans ke enn et imin finn preskrir, e zot trouv rezilta de lamedsinn. Hein? Me si nou kapav fer konfians a enn om ki finn fer lamedsinn e so bann preskripsion, so bann lordonans, li marse, a konbien pli fort rezon, ou kapav dir Bondie, ou kapav dir se enn om ki finn ekrir Labib, pe inport, me se swar, mo pe invit ou, ena bann preskripsion ki laparol de Die li pou donn ou se swar par rapor a ou sitiasion. Ou pran preskripsion la, kouma se matin mo ti prese, mo dir, ne vous bornez pas juste à écouter enn zoli mesaz, enn zoli legliz, enn bon paster, parfwa enn zoli paster tou. Me ce n'est pas ça l'important, se ki ou ekout parol la e ou obeir parol la. Amen. Ou gagn lordonans, ou pa dir, mama, enn zoli lasal konsiltasion. Hein, dokter la, sa lasal konsiltasion kot mo'nn rantre la, fason ki dokter la, li okip mwa, pa parey kouma sa bann lopital ki ena la. Hein, parfwa nou dir, ba, dokter prive akeyir nou pli bien. Hein, parfwa nou gagn ti kafe kan nou al kot dokter tou. Hein? Me ce n'est pas ça l'importance. L'importance, se ki preskripsion, diagnostik e osi le soz ke le dokter, le medsin finn preskrir, ou bizin obeir li. Amen. Alelouya. E mo le presiz kelke soz, kan ou obeir, ou pa obeir lamwatie, obeir tou. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Mo donn enn lexanp de seki mo apel kan ou obeir, ou obeir tou. Depi yer nou pe koz lor fwaye, mo ti pe dir kelke soz ki mo'nn deza dir, par kont, dan bann reynion kot mo'nn koz lor lamour, dan bann reynion kot mo'nn koz lor le pardon, dan bann reynion kot mo'nn koz lor limilite, dan bann reynion kot mo'nn koz osi, entre guillemets, lor bann fwaye, lor bann koup. Par exanp, ou dir mwa, paster, mo mari droge. E sa ladrog ki li pe pran la, li vinn move dan lakaz, mo nepli kapav siporte, sa fer bann dezord. Ok. Ou vini, ou amenn sa reket la, ou dir mwa, paster, priye pou mo mari. Y a pas de problème. Mintnan, si ou, vizavi de ou mari, ou pe demann lapriyer enn kote, me ou leker ros, ou pa le pardonn li. Seki ou pe fer, wi, ou pe dakor avek Bondie kapav sanz so leker. Me lamwatie preskripsion kot ou, ou bizin ouver ou leker, ou pardonn li. Ou koumadir enn dimoun ki gagn preskripsion, li dir ou pran de Panadol par zour, parski tou zafer Panadol, seve fer mal, Panadol, zong fer mal, Panadol, tou zafer Panadol aster. Hein, si li pa Panadol, li Instadol, si pa Instadol, li parasematol. Anfin, tou fini par OL mem. Zot pre pou dir ou bwar petrol tou. Gloire à Dieu. Donk, tou bann zafer ki pe donn ou, si dir ou bwar de, ou pa kapav bwar enn. Ou bizin bwar de. Si dir ou de fwa par zour, pa kapav bwar enn fwa par zour. Si dir ou de fwa par zour, pa kapav bwar kat fwa par zour. Ou bizin viv dapre preskripsion. Laparol de Die osi parey, ou pa kapav dir, ayo, sa nana mo dakor, be leres la, sa nana mo pa pou kapav. Non. Si ou pran, ou bizin pran tou. Si ou anvi rezilta la kouma Bondie oule rezilta la ete, ou bizin aksepte linstriksion kouma Bondie pe donn ou linstriksion. E Bondie, bien souvan defwa, ou plipar 99.9.5.9%, Bondie napa donn nou enn mirak. Bondie donn nou linstriksion pou kapav gagn enn mirak. Amen. Parey kouma delo. Ou anvi gagn delo. Ou pa dibout delo pou tonbe. Ou dir, "Paster, ena lapli." Non, me eski ou kapav bwar delo lapli? Kapav bwar delo lapli, me li pa osi potab kouma nou dir, ou bizin pas par robine. Aster la linstriksion ki tou dimoun kone depi tipti, ou mama, ou papa, ou gran dimoun explik ou, pou kapav gagn delo, si ou bwar delo kri, biensir, ou pa bwar delo bwi. La osi, delo bwi, la osi, ena linstriksion. Ou bizin ale, fer atansion, atansion, deksi la so, ou ouver deksi la, ou bwar, ou pran delo la. Ena linstriksion. pa pran leksidan vinn lor ou. Hein? Si ou anvi servi ou dan robine, ou bizin leve, al ver le robine. Se pa, "Robine, mo swaf." Non. Alelouya. Mo le osi dir kelke soz se swar, nou fek pe koz sa avek enn lansien taler la. Mo le fer resortir kelke soz, sirtou pou seki lor live. Depi kelke tan, nou pe gagn bann, pa nou, hein, pe ena, pe re-ena plito o nivo de Lil Moris, sertenn problem kominal, relizie, et cetera, et cetera. Kot boukou dimoun pe dir bizin met lalwa anti-konverzion, et cetera. Mo krwar zot inn trouve sa bann polemik ki pe deroule. Mo pena nanye pou dir par rapor a sela. Nou dan enn pei demokratik. Me mo le dir kelke soz, mwa, antan ke le paster de legliz de Holiness and Life International Ministry, nou legliz finn pran ladesizion, apar nou bann manm, nou napa fer vizit kot personn. Si enn kikenn, li bizin lapriyer, li vinn legliz. Koumsa, personn pa kapav dir ki paster finn al kot dimoun la, finn brainwash dimoun la. Mo pa pou zwe away, mo pou zwe home. Mo pa refiz lapriyer a okenn relizion. Parski mo'nn tann sertenn polemik ki pe dir ke fode pa ki bann mision fors bann lezot relizion konverti. Sa, mo napa fer sa. Okenn mo bann manm, mo pa'nn fors zot, tir zot dan zot relizion. Donk, pou pa gagn sa kalite koze la, kouma dir koze, mo la, legliz li la, si lapersonn de ninport ki relizion, li anvi sorti kot li ete dan so lakaz, oubien li anvi sorti dan so relizion, li demann mwa batem, mo pa pou kapav fer sovaz, refiz li. Mo pou donn li seki li pe demande. Me mo pa pou donn personn seki mwa mo pe dir. Mo la, Zezi finn dir mwa dan Matie, Mark, pardon, 16, 16, al partou lemond, pres labonn nouvel. Mo la deryer so pulpit la, mo la lor sa live la, nou pa pe pres enn relizion, nou pa pe pres enn konversion, nou pe pres zot zis Zezi Kris. Amen. Si kikenn aksepte, li aksepte, si kikenn krwar, li krwar, si kikenn anvi vini, li vini, parski Zezi finn dir, "Venez." Kouma tou relizion, dan ninport ki tanp, dan ninport ki plas, si ou anvi ale, ou ale. Me isi osi parey, legliz de Holiness and Life International Ministry, li'nn ouver, sa fer 3 an, li la, si enn dimoun anvi vini, li anvi gagn lapriyer, li vini, pa plis ni mwins. Li kler tou lemonn? Amen. Amen. Sa se lasazes kanmem. Donk, nou vinn dan nou lektir se swar, Jean le chapitre 2, s'il vous plaît. Li dir, trois jours après, il y eut des mariages à Cana, ki enn landrwa an Galile. Parey kouma nou dir Barclay dan Beau Bassin, la nou pe dir Cana an Galile. La mère de Jésus, qui s'appelait Joseph, amen. Oh, Marie, ok, très bien. Ale, zot pe swiv bien, bon. La mère de Jésus, Marie, était là. Vedir, li ti invite dan maryaz la. Et Jésus aussi fut invité dans ces mariages avec so bann disip. Le vin, ti pe servi divin dan sa maryaz la alepok. Le vin ayant manqué, la mère de Jésus dit avec Jésus, "Bannla nepli ena divin." Jésus lui dit, "Femme, qu'y a-t-il entre toi et moi ? Mon heure n'est pas encore venue." Le verset 5, sa mère dit aux serviteurs, "Faites tout ce que Jésus vous dira." Vedir, mama Zezi ki apel Marie, li pa'nn fer nanye dan sa maryaz la, li aport enn invite. Ki li'nn dir? Li'nn dir, "Fer tou seki Zezi dir zot fer." Tou linstriksion li donn zot, tou preskripsion li donn zot, tou lordonans, tou lord ki li donn zot, fer seki, e ki li'nn dir, "Faites tout." Se swar, si to anvi gagn rezilta de la par de Dieu, ki bann rezilta ki Bondie done? Delivrans, gerizon, benediksion. Si to anvi gagn rezilta de la par de Dieu, faites tout ce qu'il vous dira à travers de sa parole. Amen. Ça, c'est le premier point. Or, il y avait six vases de pierre destinés aux purifications des Juifs, et contenant chacun deux ou trois mesures. Jésus donne l'instruction, li dir, "Remplissez d'eau ces vases", e bannla finn obeir, finn ranpli sa ziska bor. Puis, ensuite, li dir, "Puisez maintenant", leur dit Jésus, e chek rezilta la, e pran sa, aport sa lor selwi ki pe responsab labivet. Pe koz dan version morisien la. E bannla finn fer li e il emporta. Kan sa boug ki responsab catering la lor labivet, e li goute, li goute, lo finn sanze an vin, ne sachant, li pa kone kot sa sorti, tandis que les serviteurs ki ti gagn linstriksion la le savaient, et il appela l'époux, vedir lapersonn ki responsab sa maryaz la, et lui dit, "Eta, tou dimoun", mo lir li dan mo kontex morisien, tou dimoun servi bon divin koumansman, apre kan tou dimoun inn sou, li servi fay kalite la. Hein? Donn mwa enn bon mark divin, donn. Mwa, dan mo degre, mo kone Frizante, mwa, mo kone enn tipe plis soz. Mo pa konn bon mark. Donn mwa enn bon mark divin. Délice de café. Oh, kwa? Délice de café. Atann, mo bizin reform mo labous bien pou mo dir sa la. De kafe? Non, pa kafe, mo bizin divin. Oh, divin mem sa. Ok. Ser la pe dir mwa, ena enn divin apel Délice de café. Voilà, c'est de la haute gamme, bonhomme. Ben, je dois le dire comme ça, hein. C'est du, bizin koz franse sa. C'est Délice de café. Alor, tou dimoun dan maryaz servi an premie Délice de café. Apre, kan tou dimoun inn sou, ah, sorry, inn sou, to trouve, labous inn fini marie tou. Kan tou dimoun inn sou, la zot flank enn Bordofin. Gagn Ereka. E sa osi, inn ser, aster sa. Mo kone Ereka, lepok mo granper ti bwar, mo krwar ti 13 roupi boutey. Aster la, mo krwar Ereka, mo krwar 200 roupi, se pa 125, se pa 150. Donk, nou dir li koumsa, dan koumansman maryaz, tou dimoun servi bon wiski. Apre, dernie ler, flank enn labier ki'nn expire. Hein? Me sa nana, li dir koumsa, eta, twa, ziska finision maryaz, to pe servi seki tamam. Kot sa tamam la sorti? Kot sa bon gou divin la sorti? Kisannla ki'nn donn sa? Kisannla ki'nn fer sa mirak la? Zezi. Vedir, si Zezi napa ti invite dan sa maryaz la, letan ariv sa mankman la, zot ti pou res koumsa. E lerla ou kone, kan labwason manke dan maryaz, frer, ser, ou kone ki arive? Lerla fami tifi pe dir fami garson, inn met anba latab. Inn bwar tro boukou. Bann-la koumans lager. Diskision leve dan maryaz, malkonpreansion, mankman. Lemarye, lamarye, sa enn kou la ti anvi enn zoli maryaz, zot trouv enn boul rouz pe deroule, sa enn kou la Rafael gagn kout boutey. Ki zot arive sa enn kou la? Pa ti ena lazwa. Nepli ena lazwa, ena tristes. Sa enn kou la par enn difikilte, sa enn kou la dan maryaz, enn boul rouz leve, enn kout boutey lor latet, sa enn kou la enn kout sab leve. Enn krim. Sa enn kou la, kat maryaz, enn anterman. Ou pe trouv inpe le kontex dan lakel mo pe amenn nou se swar. Me erezman, pou sa koup la, Zezi ti invite dan sa bann maryaz. Si pa ti ena Zezi, zot tase. Mintnan, Labib dir nou koumsa, kan Zezi finn pran konesans, bann-la finn al get Zezi. To dan to problem, toultan mo dir ou dan ou problem, si ou res dan ou problem, Bondie pa kav fer nanye pou ou. Li koumadir ou pe swaf, ou asiz lor ou lili, me robine li laba, ou pa pe fer ou par. Me se swar, ou finn fer enn par. Ou finn vinn a legliz. Me mo le dir ou, ou pa finn vinn a legliz. Ou finn vinn ver Zezi. Amen. Se pa mwa ki fer le mirak, petet mo pou inpoz ou lame, ou pou explik mwa le problem, ou pou explik mwa petet ou ena enn problem, ou ena enn demars, ou ena enn proze, ena enn blokaz, sesi, sela. Mo pou pran konesans, e mwa, kan mo pou priye, se Die ki pou intervenir selon to krwayans, to lafwa. Amen. L'eau changée en vin, mo krwar sertennman se make him drink and sleep, please. It will disturb the teaching. Donk, dan sertin kontex de Labib, li donn kom tit L'eau changée en vin. Efektivman, se seki Zezi finn dir, li donn enn instriksion. Li dir, pran bann vaz, ranpli sa avek delo. Delo ki gou gagne? Dan lekol, nou aprann ki water is tasteless. Savedir, delo pena gou. Parfwa, enn maryaz, parfwa, enn zoli koup, zoli fiansay, inn koumans 1 an, 2 an, 3 an maryaz. Sa gou lamour la, li prezan. Apre, tigit, tigit, problem koumans rantre. Difikilte koumans rantre. Kouma mo dir, lediab koumans met so lapat. E Labib, dan Zan sapit 10, le verse 10, kouma li tret Satan, li dir le, yer mo ti prese, mo ti dir, le voleur. Satan koumans rantre par X, Y fason, kouma li ti rant ant Adan e Ev dan le zardin Eden pou kre problem. Li koumans kre bann kiksoz dan bann fwaye. E Labib dir koumsa, Satan le voleur, li vini pou kokin. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger, détruire. Sa lamour, sa boner, sa lazwa, sa serenite, sa lape ki ena dan bann fwaye, dan bann koup, dan bann fami la. Ou trouv mari tir so kote, fam tir so kote, zanfan tir so kote, paran tir so kote. E la, ou kone inpe bann sitiasion de bann fwaye kouma li ete. Pourtan, kan nou lir, les nou lir kouma Die, atraver de lapot Pol kanmem, Li oule ki bann fwaye, bann koup ete. Efezien sapit 5, silvouple, mo fek pe lir sa dan mo travay. Get kouma normalman laparol de Die, li konsey bann fwaye pou ete. Efezien sapit 5, ki trouv a la paz, mo panse mo ti ena sa, se zanr de Bib la. Ok. Yer, mo ti dir kelke soz, mo ti dir ke le maryaz, se kelke soz ki finn institie par Die. Amen. Die pa finn institie laseparasion. Die pa finn institie le divors. Die ki finn institie le maryaz. Akoz samem Labib dir ke le maryaz swa onore. E Zezi pou azoute pou dir ke personne ne sépare ce que Dieu a joint. Amen. Get kouma normalman bann fwaye, bann koup bizin fonksione. Selon Labib, hein, selon laparol, Efezien sapit 5, le verse 22. Li koumans par enn ki bann madam pa tro kontan tande, me zot oblize tande parski zot vinn dan mo legliz zordi. Non, parski zot, laparol ki pe dir sa, hein. Le chapitre 5, le verset 22 d'Éphésiens, li dir, fam, ale bann ser, lir sa bien for, mwa, silvouple. Mo bien kontan tann bann ser lir sa. Ale bann fam, lir sa, enn, de, trwa. Femmes, soyez Non, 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 mo pa dir galoupe, mo dir, ale, lir li dousman. Ale. Non, pa dousman. Lir li lantman, me for. Femmes, soyez soumis à votre mari. Ah, bann mari, n'est-ce pas, aplodi le Seigneur pou sa. Alelouya. Li dir, femmes, soyez soumises à vos maris. Bann madam, mo kone pa, ena pa zot misie la, me get sa bann frer la, sa sourir lor zot vizaz. Get la pou mwa. Femme, soyez soumise à ton mari. Ki ve dir sa? Li pa dir, "Femmes, soyez sous pied à vos maris." Non, pa sou pie li dir. Kan li dir soumise, ve pa dir ki mari la, li kraz fam la, non. Li pa dir sou pie. Li dir, "Femmes, soyez soumises." Ve dir bann madam, pa toultan Satan ki antre dan fwaye. Kan to mari dir A, aret dir B. Si arive to dir B, to mari ena drwa dir C. Kan li dir C, aret dir D. Amen. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Ena bann madam ki vinn legliz, pa isi. Ou va pa ena isi. Mwa, mo obeir zis le Seigneur, be to mari koz ar twa, to pa ekoute. Apar si to mari pe donn twa enn move konsey. Me si par exanp, to enn fam pares, si par exanp to enn fam pares, hein, kouma to leve gramatin, to lor to telefonn. To mari dir twa ki to fer lor to telefonn. Ah, be mo telefonn sa, mo gagn drwa, hein? To enn fam rebel. To pa soumiz a to mari. Lasiet pe fer fourmi kankre la, laba. Twa to pe koze, hein? Fam, twa to kone dan ki fason to pa soumiz a to mari. Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Car le, Queen, lir sa bien for, mon frère. Le verset 23. Car le mari, Queen pe per pou lir. Les mwa mo pou lir, mwa. Car le mari est le chef de la femme. Mo pa pou get bann ser la ce soir. Car le mari est le chef de la femme, selman li montre kouma mari bizin chef de la femme. Li pa dir car le mari est mari de la femme. Li dir le mari, wi, li apel mari. Est le chef de la femme. Comme Christ Jésus est le chef de l'Église. Eski zot vinn legliz ce soir, Zezi fer domine avek zot? Non. Eski Zezi donn zot move konsey? Non. Zezi, li kone zot fatige, eski li pou met ankor sarz lor zot zepol? Non. Non. Bann mari aster la, zot fam ki fer louvraz gramatin, zot sorti travay, zot trouv enn kiksoz dan, zot pa kone kantite louvraz fam la inn fer. Ebe, sa bann lasiet la ki'nn arive. To pa kone kalite martir fam la inn pase dan lazourne. Si fam la inn pas enn martir ek bann louvraz dan lazourne, to trouv ankor enn louvraz de plis, fer li tomem. Parski Zezi, kan li trouv bann fardo, li pou anlev li. Me kouma mo pou kone si pa mo fam inn fer louvraz dan lazourne? Parey kouma Bondie, li trouv nou lavi interyer, to osi mari, to bizin demann Bondie, fer mwa trouv mo fam so linteryer. Toi, par par la revelasion de Die, to pou kone si pa vremem fam la fatige, oubien lasiet la ti la akoz li ti lor so portab. Li dir, kontan to fam, aster la, e li dir, sois le chef de ta femme, parey kouma Zezi finn kontan legliz. Premie zafer ki Zezi finn fer pou legliz, li'nn anlev soufrans legliz. Amen. Lafam, se let sansib lor later, le sexe le plus faible de la terre. E boukou de fam, anfin, le fam, sorry, mo plas lemo bien, le fam, zot gagn boukou de presion, pli boukou ki bann zom, parski zot feb. Aster la, laresponsabilite de lom, se pou adousi, se pou soulaz sa fam la. Pa pran tempo, mete karay, mete kouyer, mete. Apre twa, to met to lipie lor sofa, to get televizion, Manchester pe gagn bat ar Liverpool. Non. Alor, get kouma bann fwaye bizin ete la. Li dir koumsa, le verse 25, nou sote. Li dir koumsa, maris, aimez vos femmes. Ki li dir? Maris, aimez vos femmes. Pa existe donn lord ta fam. Odite, fam, sesi. Non, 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 to pa ne pou donn lord twa. Le mari, li bizin kontan so fam. Paster, sa fam mo ena la, ou krwar fasil pou kontan sa? Me ou, eski ou krwar fasil pou Bondie kontan avek tou sa bann lamerdman ki gagn ar ou la? Si ou pa realize konbien fwa Bondie gagn latet fer mal ar ou, me li ankor kontan ou, e li pou touzour kontan ou. Amen. Aster la, twa mari, siport to fam, to'nn marye, to'nn kontan pou marye, be kontan aster. Amen, bann frer. Amen. Samem ki li dir, maris, aimez vos femmes, kouma? Comme Christ a aimé l'Église, malgre legliz ti dan lepese. Legliz, se ki? Se nou. Nou ti dan pese. Malgre sa, Bondie finn kontan nou. E Zezi se livre pou legliz. Li'nn fer tou, li'nn donn tou pou sa legliz la. Twa osi, mari, to bizin donn tou pou to fam. Afin de la sanctifier par la parole, de la mettre à part. Par quoi? La parole. Après l'avoir purifiée par le baptême d'eau, sa li pe koz pou legliz, afin de faire paraître devant lui cette église glorieuse. To fam, li kapav fer louvraz. Selman kan to fam pe sorti lor sime, to bizin veye ki to fam pena tre louvraz. Fam, li fer louvraz, li fer louvraz. Apre, kan to li pe al enn maryaz, li koumsa dan maryaz la. Non, le mari, li bizin veye. Wi, fam la bizin fer louvraz, me li bizin veye ki fam la, li pa gagn tre louvraz. Vedir, li pa pe deperi ar fer louvraz. Li pa pe deperi dan sa lavi koup la. Li bizin antretenir fam la, aste linz pou li. Ou pa pran enn fam, ou met dan lakaz, li bizin debrouy li, aste linz. Ou responsabilite aste zoli linz pou li. Aster la kan li dir sanktifie li par laparol, ou bizin kone kouma ou abiy ou fam. Abiy ou fam konvenableman, kouma laparol dir, abiy ou fam konvenableman. Apre kan ou trouv zom pe get li, ou dir, be kifer pe get li? Be akoz to met enn zip mini lor li, matlo. Pa dir ta kouver li, sa met enn sak poubel lor li. Hein? Se la responsabilite di mari pou donn so fam linz e pou veye ki kalite linz li pe mete. E fam la bizin paret gloriez. Avan dimoun pe soufle to fam lor sime, koumans soufle li dan lakaz. Konplimant li. Hein? Li bizin paret gloriez, pa zis fam bizin tre louvraz. Akoz sa, parfwa lor Facebook, ou trouv bann fam mete zot plin ar fer louvraz, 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 louvraz. Hein? Ale, nou kontign lir. Li dir koumsa, sans tache ni ride, ni semblable, mais sainte et irrépréhensible. C'est ainsi que les maris, ah, se la ki li dir, le dernie mo, li dir koumsa, e fode ki le mari li veye ki lafam li irrepreensib. Ou kone konbien fam mo trouve lor Facebook? Pou mwa, zot repreensib. Enn fwa mo dir koumsa, Queen, nepli tou bann fam fer palab dan lakrwaze. To kone kifer? Zot nepli fer palab dan lakrwaze, zot fer palab lor Facebook. Gete, se pa mo fam fer palab lor Facebook, sa rins li gagne ar mwa la. Parfwa get bann fam, ti ena enn mo krwar zot konn li, ti fer prizon tou dernieman, so non koumans par R. Gramatin tanto fer live lor Facebook, tintin mem, patati patata, patati patata, mo dir, pena mari sa nana? Oubien pena mari sa nana? Hein? Enn fam, so mari bizin fer enn bon ledikasion avek li. E enn fam, li bizin veye ki li dir, ki li fer, sirtou lor rezo sosio, parski seki li pe dir, li pe fer, riske sal limaz so mari. Pa met tou tor lor Satan, Satan, fam bizin kone ki li fer, mari osi bizin kone ki li fer. C'est ainsi que les maris doivent aimer. Li kontign apiy lor sa mo aimer la. Li dir, c'est ainsi que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Parey kouma twa mari, to kontan met zoli linz lor twa. To kontan anbeli to lekor, to bizin kontan to fam osi met zoli linz. Parey kouma to pa le to fam met linz desire, kwaki mo kone bann pantalon la inn vinn lamod desire, master, me kot mwa pena sa bann zafer la. Me parey kouma to le bann zoli linz, bann bon linz lor twa, to bizin kontan to fam met bon linz, zoli linz, li osi parey. Pa dir to pena kas, to ti bizin pa marye. Aster la bann fam pa al rod bann linz, se pa 2000, 4000, 3000, 4000. Non, parski ena abize zot. Erezman, mo'nn gagn madam, mem si li gagn rob 50 roupi, li pou mete. Car jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la, le verset 29, mais il la nourrit et en prend soin, comme Christ le fait pour l'Église. Ala ki mari bizin fer pou so fam. Li dir koumsa, si zame to dir, "Ayo, sa fam la, mo fam la, mo pa kontan li." Se pa fam la ki to pa kontan la, se tomem to pa kontan. Parski Labib dir koumsa, kan lom e lafam finn marye, li vinn enn sel. Amen. Kan enn mari dir, "Mo nepli kontan mo fam," kan li pe denigre so fam, li pe denigre limem. E vis versa. Lafam osi. E le mari ki so responsabilite, li dir koumsa, li bizin nouri li e pran swin de fam la, comme Christ le fait pour l'Église, parce que nous sommes membres de son corps. Bien bon. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. Parey, hein? C'est pourquoi la femme bizin kit son mère et sa père, non, son père et sa mère. Et s'attachera à sa femme. Et, enfin, sa mo fek dir. Et les deux deviennent quoi? Une seule chair. Ce mystère est grand. Je dis cela par rapport à Christ et l'Église. Du reste, que chacun de vous aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. Mo panse, mwa, de mo lopinion, e mo sir ki li bon, kifer Labib dir e insiste lor mari kontan so fam, parski ariv enn moman done di maryaz, lamour ke le mari ena pou so fam, li koumans diminie. Kifer, bann frer? Se parski, par exanp, si kan to fam inn tom ansint e linn fer sezaryenn, par exanp, li ti meg kan to'nn marye, linn grosi kan linn fer sezaryenn. Mwa, mo'nn deza tann enn paster, li donn enn lansegnman, hein. Dapre so lansegnman ki mo pe dir sa, parfwa, enn mari, so fam ti bien meg. E kan fam la finn fer sezaryenn, et cetera, finn grosi, so lekor, fizionomi finn sanze, sa lamour la nepli parey. Boukou koup experyans sa. Akoz samem Labib insiste, mari, to bizin kontan to fam. Pe inport ki linn pase, to bizin kontan to fam. Parski parfwa li vinn difisil pou mari la kontan fam la. E deziem pwin kifer parfwa li vinn difisil pou enn mari kontan so fam, parski bann fam kontan patati patata. Parfwa mari la pli fasil, li res trankil li, me fam la, kan ou dir li A, li dir ou B ziska Z, tou li pou dir ou. Me la, li vinn difisil pou mari la kontan fam la. E Labib parl, non pa de l'homme querelleur. Dan Proverb, li dir la femme querelleuse. Parski se pli boukou parfwa dan bann koup, bann fam ki koze, koze, koze dan bann fwaye, e sa kre plis lager. Mari la pou res trankil, li. Me selman mari la, li, dan sa sirkonstans la, li pou bizin kontan fam la, la. Selman pa les li koumsa, to bizin dres li. Pa lame selman, to bizin dres li dan lapriyer ek laparol. Amen. E deziem soz, li insiste lor lafam bizin soumiz a so mari. Enn zafer bien difisil dan bann fwaye, sa. Mwa, mo soumet ar sa? Pouki li pran mwa? Hein? Mo pa zame dir mwa sa, li pe dir mwa sa? Me li pa to pa, li to mari. Li insiste, fam, soyez soumise à ton mari. E li dir, fam, to bizin respekte to mari. Mo bien presize la, hein, lafam, li pa sou pie a so mari, li soumiz a so mari. Me de nos jours, nou nepli trouv sa ki li pe dir isi dan bann fwaye, lamour. Nou pa trouv lasoumision. Nou pa trouv le mari Li pe pran so sak, pe met lor so zepol, li pe al travay pou so fam. Nou pa trouv li pe kontan so fam, nou pa trouv li pe pran swin de so fam, nou pa trouv fam la enn fam gloriez, nou pa trouv lafam pe soumet a so mari, nou pa trouv fam la pe ekout so, nou pa trouv sa, nou trouv bann dezord ki arive e nou pe trouv lesoz ke Labib rekomann a bann fwaye, a bann fami, nou pa trouv sa ditou dan bann koup, dan bann fwaye. Le chapitre 6, s'il vous plaît. Le verset 1er. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honore ton père et ta mère, pa zis pou fet de mer, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. La, li koz pou zanfan, bizin obeir a zot paran, selon konsey ki paran la pe donn zot dapre parol Bondie. Amen. Tou bon paran pou donn bon konsey so zanfan. Me zordi nou trouv, paran nepli kapav koz ar zanfan. Depi 10 an, zot fini gagn 18 an, ou. E mwa, toultan mo dir, zour mo piti dir mwa li gagn kriz adolesans, mo kriz vieyes ki lev ar li. Ozordi, dan bann fwaye, dan bann fami, ayo, mo pa kapav koz ar mo tifi, kouma mo koz ar li koumsa, li dir mwa li pou al pandi, be al pandi. Mo gete si pa dan lapriyer to pou resi tous sa lakord la. Ayo, mo pa kapav koz ar mo tifi, li dir mwa koumsa, so lom pou vinn lakaz. So lom vinn lakaz? Mo ti kopin. Si mo dir li pena ti kopin, li fer depresion. Depresion, mo avoy li kot Modis, mo tas tou bann presion la. Non, me zot, zordi, paran pa kapav kontrol zanfan. E pourtan, Labib ki dir, dan enn fami, anfan bizin obeir a so paran. Enn fwa, mo rapel, aster la, bann la dir ena CDU, CDU ki fer mo piti. Hein? Zanfan konn dir mo pe al stasion, kouma dir mama, toultan mo badinn ar li, Queen, to kone dialog la. Toultan mo dir mama, mama toultan li ankor gagn drwa koz ar mwa, mo dir li, mama, mo pe al stasion. Mama dir, al touzour, dir bann la mo pe vinn deryer twa la. Enn zour, mo rapel, mo ti ena petet enn, mo ti ankor dan primer sa. Anfin, mo ti ankor dan primer, mo pa ti ankor gagn 11 an. Pa kone ki mama inn dir mwa. Mo'nn reponn. Reponn, mama dan lakwizinn la. Bizin fer koumsa pou vinn kot mo ete mwa. Mama pe pas diber dan tartinn. Mama, mo reponn koumsa. Li pa'nn get mwa nanye, li fer zis koumsa. Sa kouto la fer matrix, li fer koumsa, li plis mo lalev koumsa. Kan mama gagn traka, li kontign, li pran lot kouto, li kontign pas diber. Mwa kot mo ete, mo divan laglas. Mo ti gagn letan al stasion? Mo ti gagn letan al CDU? Non. Me zordi, paran nepli koriz zanfan. Zordi, wi, ena lalwa pou zanfan. Ala lalwa ki bizin ena pou zanfan. Labib dir koumsa, si enn paran, li menaz so verz, li pa pran rotin ar so zanfan, li enn insanse. Enn paran, li bizin pran rotin ar so zanfan. Ayo, mo pa bat li mwa, li tro sou. Demann sa de kot mwa la, sipa zot tro sou. Mo ti garson, Ezekiel, depi so 8 mwa, li kone ki apel enn spatula. E li gagn kout sa tou, ek so mama tou. Ki apel korize? Pa ve dir ou bate. E ki li dir dan le verse 2, le verse 3, le verse 4, sorry. Li dir, "Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur." To bizin koriz to zanfan. Se pa bat to zanfan, li dir. Li dir to bizin koriz li. Parey kouma enn pie, li pe pous traver, to met enn baton avek li, to koriz li, pou li pous drwat. Yer nou trouv enn lexanp, apre legliz, kouma enn bann inn gagn bate dan sa sime la, akoz enn bann kiksoz ki zot pe fer. Be si kan mama ti bat twa, ti dir twa pa rant dan bann larout, to ti ekoute, to pa ti pou gagn bate ar dimoun zordi lor koltar. Yer letan mo trouv sa sinema la, Bondie inn koz ar mwa. Sa ki apel profet sa. Bondie montre li kiksoz, e li, Bondie koz ar li, to pe trouv sa, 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 akoz sa, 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 mo pe instrir twa kiksoz. Donk, pou insi dir, lemari li bizin dan enn fwaye kontan so fam, me nou pa trouv sa zordi. Lafam li bizin soumiz a so mari, kontan so mari e viv bien ek so mari, nou pa trouv sa zordi. E nou trouv le fwaye, dan lafami, zanfan revolte ar paran. Ladernie fwa ti ena enn diskision, mo pa pou dir kot sa. Mama, papa pe diskite, et cetera. Mo pa ti parmi diskision la, mo ti, malerezman, dan sa ler la, mo ti la. Enn de bann ti zanfan dan sa fwaye la, vinn akote ek mwa, li konn mwa paster, li dir mwa, "Paster, toulezour mo fer lapriyer." Li pe tranble, piti la, enn ti serviet lor li. Li dir, "Toulezour mo priye." Mo krwar li ena apepre, ki laz ena zanfan la? 6 an, petet li ena 8 an par la. Li dir, "Toulezour mo fer lapriyer pou mo mami, mo papi pa lager." Enn zanfan 8 an par la pe dir mwa sa. Soufrans dan leker bann zanfan. Kifer? Akoz depi lakreasion, Lazenez, Satan, le voler, inn vini pou derob kiksoz, pou kokin kiksoz. Parfwa ou pe krwar mari la ki an tor. Twa, to koumsa, to koumsa. Non! Aret pandan enn moman, realize kisannla ki'nn amenn lemal ant Adan e Ev, se le serpan. Parfwa to pe konbat pa kont to fam. "Wi, mo fam koumsa." Lerla belmer mete, "Mo ti dir twa sa pa." Anfin, to mama ki mete, "Mo ti dir twa pa marye sa, mo ti kone sa." Non, non, non. Hein? Nou bizin diserne ke boukou de separasion pe arive zordi akoz lediab inn met so lapat ladan. Alor, ariv bann mankman dan bann fwaye, ariv bann mankman dan bann fami. Lamour ki ti la, li ariv manke, parey kouma divin manke dan sa maryaz la. Sa lazwa ki ti ena dan sa maryaz la, letan divin manke, lazwa la inn aret anplas. Sa serenite ti ena, ti lamizik pe zwe tou, Careless Whisper pe bate dan maryaz, frer Gadjak pe pase, tann dir divin fini, papa. Hein? Panik dan maryaz. Me erezman pou sa maryaz la, Zezi ti invite. Amen. Mo le dir twa seswar, si pena Bondie, si pena Zezi dan to maryaz, fel. To kapav dir mwa, "Paster, mo'nn marye sivil, mwa." Non. To marye sivil, sa se devan lom. To bizin marye devan Die e konfie to maryaz devan Bondie. Enn sel verse mo pou donn twa seswar, pou ki to fwaye, to koup, li al bien, li prospere, oubien li repran lavi. Pou ki tou va bien dan to fami. Som 127. Si to pena Zezi dan to maryaz, letan divin manke, kot to pou gagn divin? Kot to pou gagn labenediksion? Som 127 donn twa larepons. Eski zot pe beni seswar? Amen. Psaume le chapitre 127, s'il vous plaît. Labib dir mwa koumsa, "Si l'Éternel ne bâtit la maison, celui qui bâtit travaille en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain." Amen. Amen. Si Bondie napa batir, si Zezi napa le fondman de ou maryaz, ou kapav pe marye, ou'nn pran meyer catering, ou'nn pran meyer labwason, ou'nn pran meyer Rolls Royce, BMW, mwa mo madam ti vinn dan Porsche, alelouya, li ti gagn Porsche kado avek Radio One, hein. Alelouya, mo'nn gagn Q5 sa zour la, silvouple, Audi, gloire à Dieu. Me si tousala pena Zezi, to ou tar, li pou grene. Ou trouv sa bann zoli, zoli, gran, gran gratsiel, batiman, tower ki ena la, skyscrapers, kouma nou dir an angle. Ou konn zot fondman? Bel, bel batiman, vitre. Zordi pa trouv batiman beton, zordi trouv vit depi anba ziska lao. E kouma sa pe tini? Fondman inportan. To lavi de koup, li bizin batir lor Zezi. Parski an ka de problem, si koumans mank kiksoz dan to fwaye, to bizin Zezi. Amen. Parey kouma bannla, zot inn konn valer invit Zezi dan zot fwaye. Kouma ariv enn mankman, mari dir, "Al get Zezi." E kan zot inn al get Zezi, "Segner, inn ariv enn mankman dan nou fwaye, nepli ena sa lamour la." Segner dir koumsa, "Be ki'nn arive, ena zis delo?" "Wi, bizin enn sanzman, Segner." Be, oke, Zezi dir, "Be pran sa delo la, mo sanz sa an divin." Petet dan to fwaye, to ek to mari, tou ti korek, enn sel kou, to mari inn vir anba lao, to fam inn vir anba lao, parey kouma Zezi finn sanz delo an vin. Priye ki Bondie li sanz to mari, li reamenn sa gou la, e le meyer gou. Parey kouma bann la dir koumsa, bann la dir, "E, sa divin nou pe bwar aster la, li ankor pli meyer ki seki avan la." To kapav vinn marye, tou ti korek, me avek Zezi, li kapav vinn ankor pli korek. Amen, amen. Napa krwar ki, ayo, mo fwaye inn ariv dan ladesant, non. Sak ladesant ena so lamonte. Avek Zezi, sak problem ena lasolision. Sak maladi dan fwaye ena lagerizon. Si to fwaye li kaptif akoz lasorselri, to pa pe konpran kot sa li ete, sak kaptivite ena ladelivrans avek Zezi. Amen. Alors li dir, si Leternel pa batir, si twa to pe batir, to pe batir pou nanye. Donk, avan to marye, invit Zezi. Pran labenediksion. Si ariv enn problem osi, to kapav konsilte Dokter Zezi. Amen. Mwa, le paster, hormis d'être pasteur, mo enn mari. Mo fam, si li debout la, li kapav, li va rakont le detay. Pandan 5 an maryaz, nou'nn gagn seki apel de bon moman. Mo apel le moman, le bon moman, le moman sanpagn. Parski nou tou nou bann bon moman, se sanpagn isi. Gloire à Dieu. Me inn ariv bann moman ki nou apel moman margoz. Kwaki mo bien kontan manz margoz. Hein? Margoz, li bon pou disan, fwet disan. Konbien dimoun kone margoz bon pou fwet disan? E margoz ki gou li gagne? Amer. Me parey, kan ena enn problem ki arive dan ou fwaye, pa dir ayo problem. Problem la, li fwet ou disan, li fer ou dekouver le bienfe di problem. Le bienfe di problem, li fer ou kone ki ena enn Zezi ki lasolision de sa problem la. Amen. Mwa, mo'nn aprann sa koumsa. E mo pou toultan ena bann ti clash, bann ti sesi, bann ti sela dan mo fwaye. Pou toultan dan tou fwaye ena sa. Me mo konn lavaler de Zezi Kris e de so parol. Pou mo kapav trouv enn lizour, enn lekleraz, enn retablisman, enn delivrans dan mo fami, dan mo fwaye, dan mo koup. Mari pou dir avek tou seki ti la, "Faites tout ce que Jésus vous dira de faire." Amen. Ce soir, Zezi pe dir ou, dan Matie 11:28, si to ena problem fwaye, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés par vos foyers." To kapav le mari dan to lakaz. To amenn par 10, 15, 20, 30 000 roupi. Me ariv enn moman, to nepli kapav ar sa fam la, to nepli kapav ar sa zanfan la. Pran sa. Enn fwa, mo get enn, terminn lor la. Finn kone, a. Enn fwa, enn paster dir koumsa, dimans, tou dimoun amenn zot problem legliz. Dimans, enn frer vini, pran so fam, met lor so zepol. Li amenn so problem legliz. Petet, letan to ti fek marye avek to mari, avek to fam, bann kouma to ti apel li, chou, be, mon cœur. Hein? Bab? Ki se sa? Bab, si tu me regardes, to chéri pe dir twa, "मैं तुमसे प्यार करता हूँ, बहुत, बहुत." Me apre, li nepli bab, li vinn kebab. Hein? To nepli kapav. Asterla, lontan to ti donn li fler, asterla bann fler ki sorti. Me Zezi kapav delivre se zanr de fwaye. E pou tou se ki zot lavi, zot pa pe trouv enn mirak, pe anvi marye, pe anvi kelke soz dan zot lavi. Me a sak fwa zot kontan enn tifi, pa problem mem. Die kapav donn twa enn dimoun pou to kapav marye. To enn fwaye, to ena bann proze, pran to bann proze, pa al rakont tou dimoun. Le mari e lafam, zot vinn enn, donn zot bann proze, konfie zot sor a Leternel, se Bondie ki pou sanz dlo an vin. Se Bondie ki pou amenn gou, pou amenn labenediksion dan sa fwaye la. Kouma nou lir yer, Satan li vini pou kokin, me Zezi inn vini afin ki to dan labondans. Amen. Selwi ki kapav beni to fwaye, se Zezi Kris. Amen. Amen. Donk, mo krwar le mesaz li kler se swar. Zis mazinn toultan pou zot fwaye, pou zot lavi santimantal. Se verse ki dir, "Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain." Si to pena Bondie dan to fwaye, to fwaye li pou al aladeriv to ou tar. Si l'Éternel ne garde pas la ville, la nou pe met fwaye dan plas lavil. Si to pa met dir Bondie, "Pran swin de mo fwaye." Twa mari, to kapav dir, "Mwa ki mari, mwa mo pran swin de mo fam, mo pran swin de mo fwaye." Non, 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 non. Avan twa, avan twa mari, ena Bondie ki pran swin de to fwaye. Pa akoz to amenn kas dan lakaz ki to fwaye pou an bonn sante, se Bondie ki mintenir to fwaye an bonn sante. Amen. Amen. Donk, le fwaye, le koup, lafami, li bizin ena kom fondman Zezi Kris e so parol. Faites tout ce qu'il vous dira dans sa parole. Amen. Le Seigneur li beni zot. Les nou met nou debout se swar. Seigneur, nous bénis toi. Paster Juliana pou elev so lavwa pou beni le Seigneur. Seigneur mon Dieu, mo dir twa mersi, Seigneur Jésus. Mersi pou to parol, Seigneur mon Dieu. Kot la ankor, nou aprann to benediksion dan nou koup, Seigneur mon Dieu. Nou plas sakenn, sakenn ki la, mem lor sa live la, Seigneur Jésus. Nou prezant twa nou koup, Seigneur mon Dieu. Nou poz nou koup devan to tronn. Diriz nou selon to lamour, Seigneur mon Dieu. Kouma nou bizin, par to parol, amenn nou koup, Seigneur mon Dieu. Kouma nou bizin vreman mars dan lasintete, Seigneur Jésus. Mo remersie twa pou to parol, Seigneur Jésus. Kot la, mo kone ena boukou ki sa inn tom dan zot leker, Seigneur, e ki biensir zot pou met sa parol la an pratik. Kouma zot bizin pardone, kouma zot bizin aport vreman zot lamour anver zot mari, kouma lafam bizin soumet a ler mari, Seigneur Jésus. Mo remersie twa, Seigneur mon Dieu, parski vreman, ena fwa nou fer latet dir, me selon to parol, Seigneur Jésus, mo pou koumans met to parol an pratik, Seigneur mon Dieu. Mersi pou sa parol ki to'nn depoz dan nou leker la, Seigneur Jésus. Amen. Amen. Donk, tou seki ena bann reket par rapor a zot koup, tou seki ena bann reket par rapor a zot fwaye, li enn problem, li enn difikilte, li enn move moman ki zot pe pase, oubien zot ena enn proze. Tou bann reket, tou bann kiksoz ki zot inn amene se swar dan zot leker par rapor a zot koup, zot fwaye, zot fami, zot lavi santimantal, zot lavi marital, zot konn reket la. Sinpleman pandan 1 minit, dan zot leker, mo donn zot 1 minit pou koz zot reket avek Bondie. Explik zot ka avek Bondie. Come on, enn, de, trwa, koz avek Bondie. Zot, paster, mo pa konn priye, non, explik li, koz, kominik avek Bondie. Zezi pe tann to lapriyer se swar. Segner, to trouv bann reket, to trouv bann demann, to trouv bann lapriyer se swar. Panch ton orey e ekout bann doleans se swar. Ekout bann reket se swar. Zezi, a sak personn ki finn vinn devan twa avek zot problem, to finn pran lapenn ekoute, e dayer to finn demande, ki to le mo fer pou twa? Se swar, legliz, Lesegner pe demann twa ki to le. Koz avek li se swar. Lafason ki to konn koz ar Bondie, koz avek li, li pe tann twa se swar. Answit, mo pou priye pou zot. To pa pou resevwar nanye si to pa demande, donk demande se swar. Si ena enn problem dan to fwaye, dan to koup, si to kone to esi to an tor, repanti. Si parfwa lafot li pa zis lor to konzwin, li pa zis lor to zanfan, petet to zanfan inn vinn enn vakabon akoz tomem enn zour to'nn dir li to pou vinn enn vakabon. Parfwa nou trouv enn zanfan vinn enn vakabon parski so paran mem finn dir li, "Eta, to kontign koumsa, to pou vinn enn vakabon." Parfwa, dan enn moman koler, to kapav vinn dir enn kiksoz de mal a to konzwin, a to paran, a to zanfan. E sa inn arive. Repanti si bizin repanti. Answit, to kontign priye. Ebrobo sai kendi didibos. Parfwa, to pe dir, to pe priye pou kiksoz sanze. Apre, to dir, "Ayo, sa manier mo pe gete, li pa pou sanze." Se va dire, to pe anvi bwar enn delo disik. To met disik, apre to met disel tou ar li. To'nn gat partou. Zordi, repanti de to langaz, de to mantalite, to esi. Afin ki Die pa trouv okenn obstak a to lapriyer. Bondie, li kontan, li pran plezir pou ekout lapriyer se swar. Alelouya. Jésus, tu entends les prières qui sont dans les cœurs ce soir. Jésus Christ, exauce la prière. Li tande kan nou priye. Jésus Christ, exauce nou lapriyer. Lev to lame se swar. Li tande kan to priye. Li kone tou to bezwin. Ki so sin nom la beni. Nou dir, Zezi Kris, exos lapriyer. Zezi Kris, exos nou lapriyer. Nou dir, li tande, li tande kan mo priye, kan mo priye, li kone tou mo bezwin, li kone tou mo bezwin. Ki so sin nom, ki so sin nom la beni. Mo krwar, mo krwar dan so sin parol. Mo krwar dan so lame perse, dan so lame perse. Mo krwar dan so lame pwisan, dan so lame pwisan. Ki so sin nom, ki so sin nom la beni. Nou redir, Zezi Kris, Zezi Kris, exos, exos mo lapriyer. Dir, li'nn tande, li'nn tande kan mo'nn priye, kan mo'nn priye. Li kone, li kone tou mo bezwin, tou mo bezwin. Ki so sin nom la beni. Sinpleman, gard zot lizie ferme dan se lie e lame leve se swar san okenn distraksion. Segner, to finn antann lepriyer. Robo saike ndo robo shika ya braba ko robo saike. Indo brondo shkai ko pro saike ndi di bos. Ei bros ti kana mama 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 sekele bros shoko inda da basand. Eke bros shika ya masoko ndele soko. To finn tann bann lapriyer se swar, selon bann problem, selon bann reket. To finn tann bann lapriyer se swar, mem seki lor live. Mo priye, Segner mon Die, ki to intervenir selon sak demann se swar. Kot bizin amenn bann delivrans, lor sa bann reket la, to amenn bann delivrans, dan le nom de Jésus. Kot bizin ena bann retablisman, bann relevman. Kot bizin fer bann vidanz. Kot bizin fer bann baleyaz. Dan le nom de Jésus. Nou priye, Segner mon Die, ki to intervenir dan bann fwaye an detres, bann koup an detres, sou ninport ki form de detres, de difikilte, de blokaz, de problem, nou priye pou to lintervansion dan le nom de Jésus. E seki amenn zot proze, ki vreman oule twa, Zezi, to fer mirak, kouma to finn sanz dlo an vin. To finn reamenn lazwa, reamenn lape, reamenn lamour. Intervenir dan le nom de Jésus. Dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Interviens, Saint-Esprit. Amenn le rezilta ki li a dan le nom de Jésus. Touche maintenant même par le feu. Ki bann temwagnaz par rapor a linstriksion, bann preskripsion zordi, li deklanse de mintnan dan sak reket ki finn et monte ver twa. Dan le nom de Jésus. Amen. Seki pran zot batem, zot kav res debou, leres zot kapav asize, afin ki nou kapav fer nou Lasint-Senn se swar. Mersi, Zezi. Aleluya. Shekobros kaikindorobos. Seki lor live osi, zot kapav pran zot Lasentsenn. Alelouya. Donk vwala, lezami, e where's the France? Pa tro kone si pou amenn li ou pa. Nou pou pas lezofrand se swar pou seki inn amenn zot lofrand. Nou le rapel zot tou ki nou ena reynion isi le mardi, merkredi e zedi. La petite Julietta va passer l'offrande. Très bien. Alor, nou rapel zot ki nou ena reynion le mardi, le merkredi e le zedi a partir de 6h30. E le dimans a partir de 10h du matin. Donk, on va dir 6h30, se le swar, e 10h, se le matin. Hein? Donk, reynion mardi, merkredi, zedi e dimans. Amen. Amen. Donk, nou remersie le Seigneur pou tou seki ti lor live. Seigneur, nous bénis toi pour cet argent ki finn et ramase pour l'avancement de cette église, de cette œuvre du Tout-Puissant. Et cet argent, li dan to lame e li et depanse intelizaman e sagement, Dieu Tout-Puissant, et pour l'avancement de ton œuvre. To beni lame de ceux et celles ki finn kontribie. To parol finn dir, de la manier ki to seme, de sem manier ki to pou rekolte. To beni lame, to beni lefinans, to beni leproze, dans le nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Donk, les nou met nou debou se swar. Nou reynion li termine. Pou seki bizin lapriyer, nou pou priye pou zot zis apre. Amen. Amen. Zot beni se swar, seki ti la. Amen. Dès le commencement, donk, mo rapel zot ki zot kapav regagn lamem reynion ki zot inn swiv se swar. Zot kapav regagn li lor nou paz Facebook, Holiness and Life International Ministry. Nou kontan zot e nou bien kontan pou se moman ki nou finn pase, e se de zour. Donk, mo rapel zot ke demin osi, nou pou ena nou dernie konferans, kot nou pou koz e sirtou priye pou bann koup, bann fwaye e pou bann fami. Amen. Amen. Mo krwar ki Die ena enn plan de benediksion pou bann fwaye. Amen. Die ena enn plan de benediksion pou bann fami. Amen. E Die ena enn plan de benediksion pou bann koup. Amen. Amen. Donk, les nou met nou, nou deza debou se swar, le frer Quinzinho, pou rann gras Bondie, avan ki nou separe. Le Seigneur beni zot, bonne soirée tout le monde. Seigneur Dieu Tout-Puissant, mo dir twa mersi, Seigneur Dieu Tout-Puissant, pou sa moman ki nou finn pase ansam avek twa, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Mo demann twa, Seigneur Dieu Tout-Puissant, ki to tous sakenn dant nou ki la, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Ki to beni nou, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Ki to geri sakenn dant nou ki bizin zot gerizon, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Mo demann twa, Seigneur Dieu Tout-Puissant, intervenir dan zot lavi, Seigneur. Intervenir dan mo lavi, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Montre nou le drwa semin kot nou bizin ale, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Pa les nou devie agos ni adrwat, Seigneur Dieu Tout-Puissant, afin ki nou kapav vreman swiv le semin laverite, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu. Amen.